Oi, ado dari ma, Dek, kuah? Mandi sakundang baru tagak ini, kuah. Ah, bia lah, nyo, jan ko mamak ai, kuah. Sama dia, saya nak. Aku tanyo, kuah. Lai mano tagak Ferrari ambo, kuah? Tu, mandi di ma tampek baraja apo? Nah, tampek urang malaleh bisa baco ko, wah. Alah, itu ado banyak di rumah. Iyo. Ah, dulu khusus ado mane. Iyo. Tampek tu. Ah, itu ado tampek ko. Ayo, Pak. Ambo ndak lo bawa HP tu, ah. Pituluik lah, kan ado pituluik nak? Lai, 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 lai. HP pituluik sajo lah. Lai, ayo, ah. Lai, deh, deh. Udah bisa balanjo lah. Mami bayarin CS. Samo Inur tu mah. Inur namo, eh? Inur namo. Tu, iko nyo lai ado taruih ko, taruih ko. Oh, lai ado tu mane. Telepon ni nyo, nyo standby taruih mane. Ah, standby. Deh lah. Makasih, Mande, ya. Yo, Nek. Yo. Ah, ni gadih kau, Dek. Ni pulang lah, Dek, ya? Yo. Telepon lah nan ramaja tu, cek lu ah. Tu nan tingga lu api abak ai rumah. Buka ai yo. Ah, sudah buka api. Nomor 1 tu kalau ndak salah. Janji ado yang jam 4. Iko Isam ko kecek jam 4, den agian ko kecek. Tak mangkik apak ai ko. Memang baraja nyo sajam sahari nyo. Iyo. Jangan nelpon. Nomor baru. Baru. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko Apak Inur ko? Apak Inur? Iyo, Inur tu namo urang rumah ambo mah. Jadi, namo ambo, namo ambo kebetulan samo. Namo urang rumah ambo Nursidah, namo ambo Nurwanto. Oh, Nurwanto namo Apak. Ayo. Ako, Pak, ambo ka baraja rancana ka Apak, ka ikuik les ko, Pak. Oh iyo, ka ikuik les, Ibu. Iyo. Ko les Ibu yang pengen paket B29 atau C11 atau A52? Pak, ambo indak mamasan paket doh. Ambo nio baraja kini ko mah, ha. Mangalo ka paket nampak songohan ka ambo ko, ah. Ibu, danga lah, Ibu, Ibu. Ah, yo, lah, itu paket tu untuk manalepon tu mah, Bu. Ko ndak paket untuk manalepon doh, Bu. Paket untuk baraja maksud ambo. Yang paket C52 ko. Ah, sabulan pandai. Ah, tu, biayanyo. Ah, itu, eh. Biayanyo, Bu. Iyo. Biayanyo 250.000 per bulannyo. Yang paket B29 ko, Bu, yang 25 hari pandai. Iyo, iyo. Bara hari tu? Oh. 25 hari pandai, Ibu, dek sakali. Cuman iyo, Kak. Iyo, cuman agak gadang deh. Iya nyo, Bu. Bara lah pitih tu. Masalahnyo, iko pelajaran ko yang khusus ya, geng, Ibu, supaya capek pandai, Bu. Ndak, yo pitih bara? Ah, yang iko yo kadang 1.250.000 mah, Bu. 1.250.000 yo, ni ka malu kalau cari pitih sanyak tu. Tu lah buliah ambo ansu tu. Ansu lai buliah, Bu. Cuman ansunyo tigo kali bayia buliahnyo, Bu. Ah, jadilah. Iyo. Ah, tu ambo pai ka rumah Apak kini, baraja ko. Iyolah, Bu, nak ka mungkin lo ambo ka rumah Ibu, dah beko ka rumah Ibu, ah, lain lo kecek laki Ibu beko. Iyo, iyo, nak, iyo, nak, iyo, iyo, mah cak rumah Apak lai, rumah ambo ko tantu lo anak ambo beko. Rumah Apak di ma rumah Apak ko, ah? Rumah Apak di Gang Sawah lai tau, Bu. Gang Sawah? Iyo, Gang Sawah nomor 425, Bu. Oh, jadi banyak lo nomor rumah di Gang Sawah tu, yo? Iyolah. Ah, jadilah, Pak, tu hari ya, tu, Pak. Namo Pak Inur beko, Bu. Pak Inur, Pak Inur. Deh, deh, deh. Aku tahu sih urang beko, ya, Bu, ya. Iyo, Pak Inur Banto, ya. Iyo. Ah, itu tu, oh, namonyo tu? Oh, di sabalah kateh ya tu, sabalah ka baruah ya tu. Oh, di sabalah banda, Bu. Ko ado banda beko mah, Bu. Nampak, Bu, tunggak listrik, ado banda. Jan masuak lah Ibu ka dalam banda tu. Oh, indak masuak, awak suko kok masuak lah, mau nyebarang banda tu. Ado kadai beko, ah, tanyo ka urang kadai tu, Pak Inur ya. Ah, deh, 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 lah. Urang beko mah, Bu. Ah, tu baraja ko nan batanyo, Pak, ah, tu hari-hari ya, sia tu. Kalau paket yang B29 tadi ko, Bu, barajanyo mungkin, iyo, barajanyo sahari sajam, Bu. Supaya capek pandai, Nah, ambo tanyo hari ya, Sanayan ko, dah, Pak. Ah, ko. Oh, iyo. Harinyo biasonyo kami tigo hari, Bu. Hari Kamih, hari Rabaa. Hari Sanayan, Bu. Kamih, Rabaa, Sanayan. Tu pura tu. Biasonyo siap-siap asar ko urang lah mulai baraja mah. Ah, jadi, jadi, jadi dah. Kebetulan sadang libur, anak-anak ko kadang ado yang ka sawah, ado yang maluan jawi, ado. Oh, mau anu itik ko, guys. Oh, jadi, jadi, ah, jadi barisuak lah ambo, Pak, bisuak pas hari Sanayan mah, ah, bisuak ambo pai ka tampek Apak tu, ka gang tangah sawah tu deh, ya. Ah, iyo, Bu. Ah, batanyo ambo, cek, Bu. Dari sia lah Ibu dapek info ko, Bu? Ambo pai apo? Batanyo ambo ka baruah tu bajalan-jalan ah. Tanyo ka lapau mande tu ah. Ah, tu ambo batanyo lai, kiro-kiro urang majan lai, doh bana kini mah, kecek eh. Ah, tu nyo gini, nomor ko ka ambo, nyo catat lah neh. Oh, deh. Ah, iyolah, Bu, terima kasih banyak, Bu, ah. Yo, ah, iyolah, Pak, bisuak ambo turuik Pak gani nah. Jadi, Bu. Ah, Apak matian sajo tengok, mano matian HP tu, Pak? Ah, iyolah, Bu. Ah, iyolah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, sudah urang asar, ni asar. Ayo, Bu, dah. Aduh, aduh, aduh. Ini kita tunggu nyo, ah. Gang Sawah. Ambiak bandar. Mau amak, Pik. Bagian kau ka kapak tu, abah, lah amak nak pandai kau, sai. Tu bawa dek anak. So, kau amak agiah nak. Assalamualaikum. Salam. Halo. Ah, urang jauah ni. Ni ma urang ai, Kak? Wah. Iko rumah Pak Guru Bantu tu, Kak? Oh iyo, ambo bana, Bu. Alah, bali mulai hari, Kak? Ambo hari tu. Iyo. Ah, iyo, masuak, Bu, masuak, Bu. Mana Ibu, ah? Ayolah. Belok, Bu. Iyo. Iyolah. Inur. Duduak, Bu, duduak, Bu. Yo, di siko tampek barajanyo, Bu, ah. Di siko, Pak. Yo, maklum lah. Urang kadang ampia barutang, Bu, uang sekolah tu, mode iko keadaan dulu, ah. Ndak ko ambo iyo, Bang, itu kawan malam sana, Pak. Ah, apo kabar, Bu? Yo, ambo iyo nak sakik juo, ah. Tu betul yang ado urang tu mah, padi lah tahu apa nama dia. Masak padi rusuak sajo, bayi, Bang, tu bagi situ, ah. Bu, cubo caliak tu. Kan kolam, Bu. Iyo. Ha, itu kolam tu isi yang model-model ibu samo, Bu. Tempe, lagi lauk, kini ayam lo lai, bisuak kabau, bisuak itik lo lai. Ah, ni lai buek kabau bayi duo, masak padi bisuak mah. Tu pacang-pacang ayam ambo ka manjo samo apak ah. Itu barek, Bu. Orangnya laku. Aku potong 50 ribu, potongan, Bu, ah. Iyo, ding, baa doh. Oke, bara DP di Ibu lai? Iyo, lai, 1.200.000 lai. Pandai mau nambah tu, mangko kamari, oh, iyo, baraja. Kalau kan dulu kambo. Iyolah. Ko mau duduak, Pak? Ah, duduak situ, Bu. Ah, dulu tu ambo sadang mambahas pelajaran tadi. Tu ma lain, Mak? Ambo sadang. Nan lain, habis magrib itu, Bu. Oh, jadi surang-surang, Pak, aja. Ini surang-surang, Bu. Tapi Ibu paket Ibu capek pandai. Iyo. Tu surang-surang biar konsentrasi, Bu. Kalau banyak, Bu. Capek lah pandai. Nah, ko buku untuak Ibu. Kalau ado paralu Ibu catat, Bu catat. Paralu Ibu manggambar, Bu gambar. Bu pandai manulis dia dak? Ah, Bu, Bu, ah. Karano Ibu. Kalau, hei! Dia. Macam, macam. Dah ayam tadi nggak, Pak? Iya. Pandai. Yang kini, ambo aja Ibu huruf dasar dulu, Ibu, ya. Dasar, Pak. Dasar-dasar mambaco Ibu dulu. Tahu. Ah. Paratian ya, Bu. Dek. Ko yang bantuak parabuang atok pondok rumah urang, kan mereko mah, Bu, ah. Ah. Ko namo huruf A. A namo, A, yo. Ingek, Bu, A. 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 Ko A gadang namo, Bu, ah. A. Oh, jadi A ko ado nan gadang nan ketek, eh? Iyo, ado lah, gadang ciek nan ketek, ba awak dulu ketek bisa gadang. A. Nan ketek ado yang mereko bantuak, Bu, ah. Ah. Itu model apa, model tu? Bantuak itik duduk. Ha. Itik duduk. Ha, itik duduk ko bantuak A ketek mah, Bu. Yang bantuak parabuang atok ko A gadang. Ha, lah. Segi ko paham, Ibu? Nah, A. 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 Nan kaduo, ha, ko nan bantuak urang hamil, Bu. Mu samo adik mu bantuak e mah. Kaitu lo mah. Bantuak ko adik, Bu? Iyo, ini mano ini mah. Ko namonyo B. B, yo. B. B bisa, yo. B. B. Kalau digabuangan B jo A, A. Bah, ba. Ha, ko nan gadang mah, Bu. Itu nan gadang, eh? Ah, kalau nan ketek, model ko, Bu, ah. Ah. Bantuak ayam maram, ah, Bu. Ah, tu B ketek namo tu, Bu. Oh, ah, tu lah, Bu. Panokok nampak, Bu, ya? Itu, ah? Panokok tabalik. Oh, iyo, mungkin laki Bu mesti tukang, nak? Ah, iyo, ah. Gue mah tantu, Bu, ko tu. Nah. Berarti namonyo tadi B. Ko, mulai dari anu, awal, Bu, ah. Yo. Nan bantuak parabuang atok pondok. Yo. Ah, namonyo, Bu? Ah. Tapi belum ingek deh. Bantuak urang manduang ko, Bu? Beh. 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 Nah, sajo ko Ibu paham? Lai sini. Nah, diaja yang katigo deh, Bu. Nah, wah. Nan bantuak basi barani mah, Bu. Aduh, mak, lakek basi deh mah. Iyo, iyo. Ko C namo, Bu. C, yo. C. Nah, lah, Bu, nan ketek bantuak itu yo, Bu. Nah. Tapi apo bana, nan ciek gadang, nan ciek ngini ukurannyo, nah. Samo ukuran, Bu, beda ukuran sajo, Bu. Iyo. Nah, nan kaampek, nah, apo, Bu, ah? D. D ko bantuak talu pacah sabalah. Iyo. Nah, tu baco awak mambaco deh. Iyo, Ibu, tapi diaja huruf dasar dulu, Bu. Oh, itu huruf dasar dulu, Bu. Baco rumah mambaco, eh. Bukan mangecek, ya, baco. Tanang. Ancik, Lupi, amak baraja. Nah, amak baraja. Ha, ha, ha. Nah. Sampai di mana tadi, Bu? Talu pacah, kan? Iyo, talu pacah. Nah, Ibu kecek talu pacah lah, berang ayam. Itu iyo gaduh, manusia tadi. Talu pacah ko D, Bu. D. D. Ah, kalau nan ketek, bantuak panokok tabalik, Bu. Tu mah, tak doh kalua dawat, punyo apak tu. Iyo, biaso, Bu. Urang enggak urang sakolah kini, Bu. Itu nan si Imar tu kecek janji kini tu. Nan Ijuih tu kecek laki, tunggu lo laki pulang karajo ni. Nah, ikolah baa keadaan, Bu, tapi awak yo. Lillahi ta'ala se, Bu, ah. Nah, ko D, Bu, ah. Iyo, D, yo. Nah, ko nan bantuak. Oh, D situ. Nyambung yo, Pak. Ko nan bantuak isi barani tu yang ko E namo, Bu. E, yo. Ah, yang model itu tu, Bu, ah. E. Ah, nan ketek e model itu tu, Bu, ah. E, Bu. Bisa mambaco, e. Nah, ulang dari awal, Bu. Ko namo, Bu? A. Ko nan manganduang ko? Beh. Ko yang masih barani? Masih barani ko, ah, jadi dia. C. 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 Nah, Bu. Ah, rengek dulu. Nah, talu pacah. Ah, D tu, D. Cubo ulang dari awal, Ibu. A. Hah? B. Hah? C. Hah? D. Lah, ha, kini awak baraja berbentuk kalimat lah, Ibu. Nah, kalimatnyo diawali dari namo, ya, Bu, ya. Aku masih adik tu, Pak. Iko spidol tak lo tahu diuntuang. Macam ko burik, burik yang spesial, ko mah yang gadang bayarannyo, tak lo mambayar. Mahal bayarnyo, Pak. Nah, Ibu. Walaupun DP ayam, Bu, iyalah, dulu, Bu. Nah, kini wak uruih dasar se dulu ya, Bu, ya. Nah, lah paham Ibu sejauh ko, Bu? Nah, awak baralih ka, tanang, bro. Rancak dah suka. Ini kan murid ya, Pak, Pak. Nah, itu lah, Bu. Ndak urang tu murid, Bu. Kita papang tu murid. Iya, pakai dah. Lah, Bu, nah, kini wak dari siko se wak baraja, Bu, ya. Ibu ka kanai motor Ibu untuak dari jauah ko mah. Itu lah ka sabu lah, gaek, subuah lah, gaek, ente. Awak baraja dari namo-namo lah, nak, Bu. Namo. Kak, lai ado kutu, Kak? Banyak kutu ang, Kak. Yo, ado kutu. Ah, Kak, Kak, Kak. Banyak kali ya. Inyo mah, inyo tu tingga gelap. Inyo tu mah pancu, mak eh, pancu. Pancu, mak eh. Keceknyo lagi kato, jangan tingga gelap. Ini bumi bawah. Iyo. Iyo, kan? Iyo. Saya tahu. Ini katong tu bilang, ini pancu. Iyo. Iyo. Wang-wang aku lah isi dak mah. Jal, tolong. Nah, kalian. Itu tahu. Tu, ah. Nak tu kalian, ya. Ikonyo. Aku ni berang dah makan dah. Eh, gara-gara panci. Yo, tu lah, kecil tu lah itu. Aku no itu dah nai. Lemah rumah ya jalan tadi. Tu bosan nyo. Tu lu tontak, tontak. Enggak, eh. Udah lewat tu. Iyo, tak ingat. Dia dah nganga sudah. Ada mak, Bang? Ada. Tak tahu. Kami yang cari kutu, Bang. Untuk baju aku nak tu, Bang. Untuk baju aku lah tu. Ini nampak ada. Aja dapek uban, cik. Uban. Alah, eh, ah. Foto ko bosan main ko. Oh. Main a, siapa lai? Main awak weh, main ginggong nah. Iyo. Oi, kalian nampak mak, Bang? Ndak tahu ni, amak ko mah, ko tanyo ka kami. Ma tahu dek kami. Kami isi jadi kutau. Ndak lah, dek, mak tahu ko kami cuma. Anu, mak itu buat. Sakit, amak kau mungkin mah. Itu, eh, lari di rumah lah. Dia mana ada rumah kalian? Aduh, amak, kami cari kutu, eh, kat tadi mah. Liek ah. Liek lah, liek lah. Liek ah. Liek lah, naik lah dek kau, kau buat amak kau tu. Langang mak kalian mah. Nyo kami tingga barampek ni, nyo kami tak ado kawan tu. Amak kami pai. Oh iyo, kami pai. Dia dah kalian nasi. Kami tak ado nasi tu, kami paruik kami lapa lu mah. Kami nak ado nasi tu. Urang bacari kalau kalian nak kampuang. Ado tu sabuk. Cari nai elok lo. Eh, lah dicari. Yang lu rumah buah, rumah banyak kolam buah. Ado bacari lai. Cari lah. bana. Eh, ayo, nak lah muncuang, Mak. Mangko lari Mak kau. Nah, den cari Mak den lah. Cari lah. Mak, dah, den cari ya. Iyo. Cari lah. Mak, yo. Pancung lah. Lari Mak. Many months later. Nah, ma tugas yang ambo agiah tu, Bu? Oh, lai. Lah salasai, Bu? Sudah, Pak. Ha, ko nyo ah. Di lalok masuak sawah. Hah. Ko, ambo suruah Ibu mancari lawan kato, antonim, sinonim. Indak bacarito Ibu doh, Bu. Ah, cubo Ibu baco iko, Bu. Cubo Ibu baco tulisan Ibu ko. Lai tabaco dek Ibu? Lai. Ah, cubolah, Bu. BJU, bu. BJI, di. Budi. Ah, iyolah santiang Ibu, yo. Iyo. Aku lah rancak perkembangan Ibu, bah. Ah, taruih lah ko iyo, Bu. Budi. Nuar ah? Ma Nuar ko? Budi tu. Ndak ado Nuar iko ko doh, Bu? Indak, itu masalah untuak Nuar ni, si ambo tu. Oh, apa dia asal Nuar tu mah? Bisuaknyo ka baraja siko, Bu, mah. Oh, itu. Ulang yo, Pak. Ah, iyo. Budi, LA la. LO lo. Budi lalo ka. Ah, nan kini cubo Ibu baco sado-sado alah neh. Saluruahan itu. Iyo. Ah, yang Ibu tulih tu baco. Budi lalok masuak sawah tajilapak pakak, yo, Pak. Tu baluluk, eh? Iyo. Masuak sawah mah. Ayo, nah, angak ah jalan. Ah, iyolah, santiang Ibu ini. Lah santiang nan kini, Ibu baraja kan tingga sahari bisuak lah nyo. Iyo. Ko lah lulus Ibu, bisuak ambo agiah rapor Ibu deh, tando Ibu lah lulus. Ah, lah santiang Ibu mambaco mah. Dapek juara, Pak? Oh, juara duo Ibu bisuak ko mah. Ah, tu lah. Nah, awak baduo sikonyo mah, juara satu tu Pak, juara duo tu Ibu. Ah, lah. Nah, kini Ibu buliah pulang. Ah, pelajari juo di rumah yo, Bu. Pelajaran tu, Bu. Ambo kalau ka masuak jawi yo, Bu, ah. Ayam iyo ado yo, Bu, ah. Iyo, Pak, ko hari yo patang lah, mah, Bu. Ah, iyolah, Bu. Pulang udah, Bu, ah. Makasih, Pak. Iyo, samo-samo, Bu. Ah, bisuak ambo agiah rapor ka rumah Ibu deh. Pas ado isuak ko sajo, Pak. Ah, iyo, Pak. Ah, Ibu. Iyo. Kalau ka duduak, pandai. Ko ado surek dari PLN, ah. Jan lah ka mak kau. Ha. Bara lo pitih, eh? Lah caliak baco lah dek kau lo. Lah 3 bulan nak bayia. Kau baco lah, pandai baco kau. Kau dah bayia 3 bulan. Yo, baco lah nak pandai. Sako ambo alun bayia 3 bulan lai. Kau ka baco lah sekolah kau mah. Makasih, Teh. Yo. Pulang lah, yo. Yo, baik. Yes, yes, yes. Gratis, listrik 3 bulan. Tu manipis. Saku lai dak manipis, Teh, ah. Tu pitih ko ka ambo, Lik, ambo kicau mak ambo, Lik. Hei. Hei. Yes, dapek lah pitih, Lik, ah. Ko lah pitih ko, ah. A yang ka mambali jo pitih ko lah, yo. HP alah. Ayo. Eh, a yang ka dibali, yo. Banyak pitih ko mah. Eh, eh, ko amak ko mah. Ah. Ka ma amak samo ko, bari-hari mak ado rumah do. Oh, ka ma ambo lah, ko ngah. Jadi ko mak. Ah. Iko listrik manunggak 3 bulan, ah. Mak pai malalak. Iko bulan bara, cubo caliak dari ma dapek dek kau, ah. Dari etek lua ko, ah. Memang 3 bulan. Yo, dari listrik nyo. Kau yo iko se barati karajo kau salamo ko, Mak. Kau bisa tak pandai kau baco sini lah, jadi tu kau bebas listrik 3 bulan. Lah jadi dek kau, kau ambo lah pakicu salamo ko, jadi kau lupa, kau capek kau ka situ, kau. Awak, awak sama apa itu menjelaskan, kau mah. Kau mah, kau mah. Di mama, capek anak. Kau kamari, anak ka kamari, si kau doh. Aku nak ngarambek. Ado carito kalau manikuih karajo kan, manikuih. Ado kayak kamari samo urang. Carito tahu dah. Masuak dalam lah. Capek masuak. Masuak, sudah tangaran. Capek masuak, masuak. Capek lah. Masuak mari ah. Capek. Itu ah. Kawan teman tu ambo ni karajo kau tu. Capek lah, untuk melangkah kaki tu, ah. Lalu aku ambil yang 8 tahun kau. Kau buka, dasar. Bang, ambo ni, kau. Alah, aku 8 tahun dah. Ini cuhu karajo tu. Ni manga. Aduh, gitu. Ama! Ama! Ndak maulang Edo, Mak. Ma, ndak maulang Edo, ambo janji. Ama! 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 Tu lah dunsanak. Ambo kanai kicuah taruih se nan gaek ko. Mantang-mantang lah sakolah tu maraso kanai kicuah dek anak, oh, ndak mungkin tu doh. Nan ujuang-ujuang e baraka urang gaek ko lai. Baraka e. Baa supayo inyo bisa mambaco. Ha. Guru kini ko indak untuak nan ngenek-ngenek se doh, untuak nan gaek-gaek dulu guru mah. Ha. Jadi, dek gigih urang gaek tu tadi, ha, baraja juo nyo mambaco. Ha, nyo kareh juo ati e, baa supayo bisa. Akhirnyo iyo bisa tabalah pinang ko sanak ah. Bisa lo tabaco, mambaco amak e ko. Ha, jadi nan anak ko tak tantu doh. Baa amak e ko lah pandai mambaco atau indak. Nyo kicuah yo, Lik. Dasar anak ko pangicuah tu nak. Nyo agiah ni lah dek anak e ko surek utang kecek dari PLN. Nah, kiro surek ko surek lunas ko mah, ha. Ha, dek karano zaman kini ko gratis listrik mah, nan khusus untuk 4.500, 450 atau 4.500 tu, 450 mah. Ha, lunas. Nyo kicuah yo, Lik, untuk mancari pitih ko, untuk balanjo e kecek e. Jadi tu mah tabolok lai, ketahuan, ketahuan dek amak e ko, kalau nyo mangicuah. Tu ah lai, marasai lah lai. Kanai berang lah dek amak e lai, kanai kuruang buliah. Untuang lai kanai kambiang kuruang dek amak e mah. Jadi tu dunsanak, jan mantang-mantang urang gaek tak pandai mambaco tu bakicuah se taruih. Ndak buliah awak baitu tu doh. Jadi awak tu, walaupun urang gaek ko ndak pandai mambaco, bela urang gaek awak ah, diajan urang gaek awak ko, buliah-buliah pandai lo inyo. Indak digunoan lo kesempatan doh. Kesempatan nan buruak lo bagunoan, ndak buliah doh dunsanak. Jadi tu dunsanak yo. Jan ditiru-tiru lo parangai nan takah itu tu nak. Ha, tetap ambiak nan positif e, buang negatif e yo dunsanak. Ha, ulang lo baliak ah, jan lupo ah, subscribe, like, comment and share yo. Ka Mangakola Channel. Oke dunsanak. Ha, babalah pinang ko liak lo yo. Agak sandek lo saketek ah. Agak kareh e. Tabalah juo ah.